Unoca a hasi siman pasá, pa ser eksakto dia 25 di yüni, 33 aña di eksistensia. Esei ta 33 aña ku ofisialmente e fundashon a wòrdu lantá na Aruba i 33 aña ku e ta aktivamente yudando loke ta e sektor kultural i e sektor di arte na Aruba. E aña aki nos por wak awor aki nan kaba nos ta bayendo mitá aña di e aña di 2019, pa kual ya kaba nos a wak un kantidat di proyekto ku a tuma lugá. Entre otro, nos a forma parti di e proyekto di Vosilandia, ku sigur sigur nos ta kontentu di wak ku e proyekto aki a lanta bèk despues di un par di aña ku e tabata inaktivo. Nos por wak un biaha mas e muchanan di skol tin e oportunidat pa tin un plataforma pa nan presentá nan talento. Tambe nos tin nos proyektonan hopi bia ta hopi variá, ke nos tin proyektonan tambe di kual nos a wak e último lunanan tambe ta bezig artista multidisiplinario Jess Wolf, ku ta duna kursonan di kosementu, di bòrdamentu, i e luna ku ta bin e tin kurso di trahamentu di kòstüm, ku tambe ta parti di e di proyekto un proyekto ku Unoca a kofinansiá. Unoca tabata parti tambe, a forma parti tambe di e bunita proyekto di Fundashon Cine Aruba, ku ta tin e Street Rap Musical ku a wòrdu hasi na San Nicolas, ku tambe ta un proyekto hopi bunita ku na unda a hasi kombinashon di hóbennan ku hende grandinan di San Nicolas pa asina yega na un obra musikal eigenlijk hopi hopi úniko. Dus asina nos tin un kantidat di diferente proyekto. Awe ta dia 5 di yüli, tambe nos tin tambe tin e presentashon por fin di e buki di Fundashon 1403 i Museo Arkeológiko riba e pinturanan di Indjan, kaminda ku si mi no ta hera tin mas di 600 diferente pinturanan di Indjan ku a wòrdu dokumentá i saká den forma high definition hinká den un buki ku ta bira disponibel pa kada un di pa tur hende na Aruba eigenlijk tin e buki e ora ei ku nan por tin parti di historia di Aruba den e buki. Dus manera m'a splika, e proyektonan ku Unoca ta kofinansiá, tin biaha tin hende tin e pensamentu ku ta solamente buki, pero nos ta eigenlijk all over the place, anything ku tin te maken ku kultura i arte ta kai bou di e scope di proyektonan di Unoca. Dus nos tin un gran kantidat di proyekto ku nos ta finansiando i den e lunanan ku ta bin, boso ta bai wak realisashon tambe di mas diferente proyektonan ku nos a aprobá. Esaki ta E Arubiano, bo website.